Moni ndine Jackie. Mwaswera bwanji? Ne nkhani ya lero ikutitengera dziko lachidziwikire tikubwerera ku China, East China ku mzinda wa Hangzhou. Nde chifukwa choti dziko limukulidziwa ndi zichitochito zake, sizoliranso kukuwuzani kuti ngati muli ndi nzeru ndipo ngati simuchedwa kuyipidwa, chonde idumpheni video iyi. Koma ngati muli olimba mtima, gwirani chakumwa ngati chingamweke ticheze. Mayi uyu dzina lake ndi Lai Huili. Lai amachokera ku Hangzhou, amakhala ndi makolo ake. Kumeneko makolo ake anali ochitabe bwino, anali landlord, amapangisa renti manyumba kumeneko. Nde atasanduka mtsikana, Lai uja anapezeka kuti mmodzi mwa matenanti anali wachinyamata komabe bambo wina dzina lake Zhu Guoli, ndizingoti Zhu. Nde Zhu anamusirira Lai uja, koma Zhu anali kuti ngakhala amachita renti kumeneko anali kuti background yake amachokera kovutika kwambiri, mamuna osauka kwambiri. Nde makolo ake Lai ananena kuti ayi sungaende ndi mamuna osauka ngati amene yoyoyi. Munthu onena kuti tikumsunga apa mapeto ake angopezeka kuti afuna adzingokhala ulere pamuzi pano. Nde ayi makolo ake analetseratu kuti sungakwatirane ndi mamuna amene. Ndefati makolo analetsa, basi Zhu uja anasamukako, anapita kwina kumakapanga zake. Lai ujaso anapitiriza skulu yake, anamaliza, anakula kupeza mamuna ndi kupanga naye ukwati. Anabereka mwana wamkazi. Pamene mbali ina ija Zhu anapeza kuti nayeso anakula, anapeza mkazi, anapanga ukwati, anaberekera na mwana wamuna ndi mkazi wake. Komano Zhu amafuna business kwambiri pa moyo wake, chabe kuti business zamayita, samazitsata za business, koma amalimbikirabe chilichonse amafuna azipanga business. Amati akayamba business imakanika, akayamba business imakanika, amangokhala yotenga ngongole nkumakhala muzingongole, basi moyo wake uchoti sizimayenda ayi. Pa dzaka zonsezi analionera kuti ndi Lai uja sana kumane. Nde anapeza kuti Zhu uja anali ndi malo amene anayamba kupanga business yo maweta abakha ndi kumajesa abakhaja nkumagulisa. Koma anatenga ngongole zambiri kuti apeze kuti wayamba business imene, mpaka anapeza kuti anali mu debt, anali mu ngongole. Atakhala pang'ono anapeza kuti anabampanaso ndi Lai uja, kanabampana bwanji mkwamba umachezerana. Kucheza kunja kwa pepa mpaka na anthu kuyiwala zoti paja kenako basi tidzikondi takale tija tabwereramonso. Anthu aja nkwamba kuzemberana. Ndi anaona kuti anakondana kwambiri mpaka na Zhu anamuza Lai kuti ineyo kwambira kale ndimakukonda ndipo ndikafuna kukwatira, koma anasokoneza ndi makolo ako, koma panopo kuti wakula bwanji tikwatirane. Koma onsewa analoti ndiokwatira, wina ali ndi mwana, winaso ali ndi mwana. Nde Lai anaona kuti nayeso chikondi chinafikapo. Nde anaona kuti iye wakonda kwambiri Zhu. Nde onse anagwirizana kuti tentawuzeni mabanja athu akuti tikufuna divorce. Nde Zhu anakamuza mkazi wake kuti afuna divorce, Lai anakamuza mamuna wake kuti afuna divorce. Nde onsewo azimuna awo wamkazi onse anakana. Kunoti ife sitifuna divorce, palibe vuto m'banjamo, chomwe mufunira divorce ndi chani. Nde zinazo zoti analimbana. Mamuna wake wa Lai amanena kuti ine sindifuna divorce, ndipo mkazi wake wa Zhu amati ine sindifuna divorce. Analimbana mpaka na Zhu anaveka kuti anamenya mpaka mkazi wake kuti ndifuna divorce. Mpaka nade anthu aja zinapezeka kuti nanga akakamiza mpaka liti anthu aja anapanga divorce. Makolo ake Lai anayesera kuti inu mpaka na mukasiya amuna anu mukabwerere ndi chibwezi chinchonde kuti tinakuletsani ndi kale. Koma Lai ananena kuti ayi munthu ndinkankonda ndi kale muna ndisokoneza ndinu. Ndi anapezeka kuti atapanga ma divorce awowo, Lai ndi Zhu anapanga ukwati. Khala anu kuti wina nzake wa Lai, nzake wa Zhu anamufunsa kuti iwe chimene kusira mkazi wako ukakwatira uyu wakalekale ndi chani? Ndati Zhu anayankha kuti uyu bola linti ndalama zindithandiza ngongole zangazi. Yankho lake linali limenelo. Anthu aja nkomapitiriza, anakhala pabanja mpaka na Zhu ndi Lai anaberekera na mwana wamkazi. Kumakhala koma Zhu sizimayendabe, amapitirizabe kuti ayesere ma business iti nditi sizimayenda. Nde zikamamvuta choncho amapita kwa Lai uja kuti Lai tandibwereke ndalama. Nde Lai amakana amati ndikubwereka ndalama, inuyo business yanu nthawi yonse mmapanga bwanji kuti muzidalira ine. Fa Lai analolimbikira. Lai analolimbikira kwambiri payekha, amadziwa kusunga ndalama, amadziwa kusamala ndalama.
Kenako anapezeka kuti malo ake a zoo amene amapangira business yake abakhaija boma limafuna ligwiritse ntchito ndi linamuza kuti tikupasa ndalama, anampasa $168,000 kuna kuti tikugula malo ako. Ndi iye anagulisadi, analandira ndalama zija, ndalama zambiri kwa basi $168,000. Basi alayali sipaja mavutika ndalama ndizo mwadanizo mwalandirazo. Atangolandira ndalama azulu anapenga nazo. Koma kunali kuyamba business iyi akuti kuyamba kugula mashare ama stocks ya chani nkumangoluza ndalama paka ndalama zonse zinata. Koma naye Solai anali ndi malo ena oti malo ake onena kuti boma limafuna kugula malowo, nde iye anayigulitsadi boma malowo. Ndalama zomwe analandira Lai anakagula malo ena kudera lodula nkumanga manyumba awiri ake. Nde Lai akupanga zozo anayikapo dzina lake pa manyumba onse awiri, anayikapo dzina lake, sanayikepo dzina la zoo, sana muichite include. Iye amaona kuti iye walandira ndalama zake wagulitsa malo, inenso ndalandira ndalama zanga ndagulitsa malo, palibe chifukwa chonena kuti tiphatikizirane. Ndati ku China munthu amene wayika dzina pa nyumbayo ndi yake. Ngati wina dzina kaya muli pa banja, ngati wina dzina lake sanayikepo, si nyumba yake. Nde zoo sizinamusangalatse kuti iwe sono ndiwe mkazi wanga, chimene ukugulira nyumba, ukugulira malo, osandiyikapo dzina ndi chani. Ndamapeza kuti amayambana nkhani imeneyo kuti undiyikepo dzina. Ndi Lai amakana amati sindikuyenera kuyikapo dzina. Iwe ndalama zako ukanatha kukaguliraso nawe malo nkumangapo nyumba. Mmene zinamusokonekerera zoo amati akati ayesere kupanga ma business alibe ndalama nkumampempha ndalama Lai. Ndi Lai amakana munoti kapezeni ntchito. Mpakana zoo anakapeza ntchito ya driver, amayendetsa magalimoto chani, atamalandira $600 pa mwezi. Nde iye atamati akamuona Lai uja amapsya mtima kwambiri kuti Lai ali ndi ndalama. Lai amasunga ndalama, manyumba ake awiriwo ochita bwino kwambiri, zabwinobwino, chimene ine ndizivutikira ndi chani, samandipasa ndalama. Koma Lai amangopanga zake, anabe nazo ntchito, amati ine ndimalimbikira, palibe fight ndizikupasa iweyo, one kuti tonse timalandira zinthu chimodzimodzi. Ndi anapezeka kuti mwana wake wa zoo wakubanja kwina kuja wa Mnyamata uja anakula, amayenera kuyamba school ku university kwina wake, ndi amafunika fees. Zoo analibe ndalama, ndi anamuza Lai kuti ndipase ndalama ndimulipirire mwana wanga fees. Ndi anamuziya imene ndi responsibility ya inu ndi akazi anu akale, sizikundikhuza. Kenako anamuza onera kuti afunika nyumba. Dera lomwe amaphunzira mwana wake wa zoo uyo inali dera lomwe kunali nyumba ya Lai. Ndi ananena kuti nyumba imodzi umpase mwana wanga azikhalamo. Ndi Lai ananena kuti mamoti ndizipangisa renti nyumba ndimpase mwana wanu azikhalamo, izo musova inuyo ndi akazi anu akale, za mwana wanu si responsibility yanga. Basi anthu aja nkumathani kumakhala. Kenako mwana wawo wamkazi wa zoo ndi Lai uja anafika amakwanisa zaka 11 mu Julai chaka cha 2020. Anapezeka kuti ananyamuka tsiku limenelo, anapita kuchipatala, kaya wina amadwala dzino, anapitira limodzi Lai ndi zoo ndi mwanawo. Anachoka kuchipatala kuja anasiyana, zoo anapita ku nyumba, Lai anatengana ndi mwana uja, anapita kugula mabaluni, ma birthday cake chani kuti mwana akwanisa zaka 11. Kenako anabwerera ku nyumba. Mene amabwerera ku nyumba cha kumadzulo, anapanga celebrate madzulo birthday. Kenako zoo anapangira mkaka, anathirira onse awiri mkaka mu matambula, mwana ndi mayi yake, kuti mwana mkaka tisanakagone. Anthu achada anamwa mkaka, anapita kukagona. Kunacha mwana wake wa Lai wamkulu wakubanja kwina kucha mtsikana anayamba kudabwa kuti mayi anga monse ndamita kuimbira lero lonse sakundiyankha. Mayi anga amayankha nthawi yomweyo, akapanda kuyankha amakupanga amakuimbiraso kuchita callback. Zikutheka bwanji? Ndimene pamatha 24 hours anauzana ndi cousin wake, anakanena ku polisi kuti mayi anga sakuyankha phone, china chake sichiti right. Apolisi anabwera kumfunsa zoo akuti anabwera, tinapita kunena mmene ayendera tsiku lonse kuti wafika, tachita celebrate happy birthday ndi mwana, tonse takagona. Koma amene ndimadzuka ndapeza kuti kulibe. Ndi sindikudziwa kuti kaya wandithawa kaya wapita kuti. Ndikumuimbira phone yake so sanayitengere nyumba momwe. Apolisi nde kunali chinali chinkhani, apolisi kusaka pena paliponse osampeza. Nde chinadabwisa kwambiri chinanena kuti malo onse kunali ma CCTV, konse kunali ma CCTV. Koma ma CCTV anangomujambula akulowa mu apartment yawo ndi mwana, koma sana muonesa akutuluka. Pamene panagona nkhani kuti
Tsono munthu uyu akulowa nyumba tamuona bwanji sanatuluke ngati akuti wathawa usiku kaya watani sakutuluka bwanji. Ndezu kunali kulira kudandaula mpaka anapita pa TV kuchita ofa kuti yayi amene atatiuze kumene kuli mkazi wanga ndimpasa $14,000 mwanayu sindingathe kulera ndekha chonde abwere apezeke pamene pacha kumadandaula. Koma apolisi anayang'ana ma CCTV 6,000 hours akuyang'ana kuti kapena wapita kuti panalibe pena paliponse pamene anamuona. Ndi anayamba kuyang'ana m'manyumba mwa anthu tsopano maneighbors onse pamenepo kumalowera m'manyumba kutsegula makabati akuti kusegula mafriji ndibwerezenso kuti usegula mafriji kuti ku China kokha kumene angamamuyang'ane munthu mu fridge. Koma tiye nayo anayang'ana m'mafriji paliponse munthu osantani osampeza. Kufunsa anthu kuti palibe china chilichonse chodabwitsa chomwe mwadziwa akuti palibe aliyense amene anapezapo chodabwitsa. Kenako neighbor wina anayimba foni ku polisi after 18 days anthu atatopa ndi kusaka. Kuna kuti ine chodabwitsa chomwe ndikudziwa ndi chimodzi chokha kunena kuti usiku umenewo wa tsiku limene anasowa munthu uyu sitinagone chifukwa chonena kuti mmwamba mu apartment mwawomo munthu amaflasha toilet. Anaflasha toilet usiku simangoti wagejemula kenako wagejemulaso kenako wagejemula mpaka tinadzuka kuti kodi akutani mmwambamo mangoflasha toilet usiku wonse. Apolisi flasha toilet usiku wonse. Kenako anapita ku kampani ya madzi kukafunsa kuti kodi madzi anagwiritsidwa ntchito pa tsiku ilili ndi ambiri bwanji. Ndanena kuti madzi anadabwitsa chifukwa choti usiku oti anthu amakhala agona mu apartment iyi madzi amene anapeza kuti agwiritsidwa ntchito atayika ndi 2 tons ya madzi. Akuti wina ati kumagejemulidwa usiku wonse ndakuti madzi 2 tani. Anthu anyanamba kukaza kuti chingakhala chachitika nchani. Ndanabweretsa dzimatanki kuti dziyang'ane ma septic pipe ma septic tank titanthauze kuti kumene kumapita sewage za mchimbudzi ayang'ane dzimbudzi. Ndanapopa dzimbudzi zija mchichewa ndine kuti anapopa mapaipi onse kuti okay 18 days yadutsayi ndi yawo ndikutenga mabi aja ndikutumiza mmalabu kuna kuti muyeze kuti muli chani mwina fa munthu sakudziwika kuti walowera kuti. Malabu anakayeza mabi aja anapeza kuti mukusonyeza kuti nzosakanikirana ndi munthu muli nyama ya munthu mu mabimu mu sewage. Ndanamtenga mwana wa layi uja nkumuyeza DNA ndikuyeza tissue imene anapeza dzima tissue zili m'mabimu anapeza kuti ndi mayi yake asakanikirana m'mabimu mapaipi. Anthu zatheka bwanji kufufuzaso kuonetsetsa anaona mbambo uja ma CCTV acha ananyamula ngati mabini akutaya mabini muja anali mafupa okhaokha anawagwira anawamanga atawamanga kuti ndi iweyo amene wampanga chipongwe mkazi wako wapezeka bwanji mu sewage. Anthu akunena kuti umaflasha usiku wonse umaflasha chani atampanikiza mpamene amaulula kuna kuti ine munthu naye grudge kuyambira kale ndi mene anabwera ndatopa naye nkhani za ndalama komanso ndinayi chifukwa kuyambira kale tili pa chibwezi kale koma sana chitchule kuti chifukwa chonchani. Anapeza kuti anafotokoza kuti atabwera ndi mwana uja anachita happy birthday mwana kudya keke ndi anapasa maglasa mkaka aja kuti amwe mkaka. Tsono mu mkakamo akuti anathiramo mankhwala ma sleeping pill kuti anthu akangomwe agona ndi anagona tulo. Mwananso anampatsa nawo kuti asamve zachitike usiku. Mwana anagoneratu flat amayi akenso kugona tulo flat. Ndi atagona tulo anawamata ndi duct tape pakamwapa ndikuwapanga suffocate nditero anakhikha mpaka nayi atanayisira anadzidzimuka mkati mokhikidwa koma anabanikiza mpaka anamwalira. Atamwalira anatenga kupita nawo ku toilet pambali pa toilet ndikumawacheka ndikuwayika mu chimiti grinder achita grinder anyenyeka nkuponya mtoilet ndikuflasha. Choncho usiku wonse anakhalira kumpanga choncho mpaka kusala mafupa okhaokha anamuflasha mtoilet zoopsatu. Ndiye bamboyu atapita ku court anachitidwa sentence to death. Ku China banja sachedwa ndi diso kulipa ku diso anamuchita sentence to death. Munthu uja anachita apilu zuuja kunena kuti ineyo mutu wanga sumayenda ndinalo khumudwa kwambiri mkazi wanga amandinyazisa samandithandiza samanditeri ndanena kuti umachita upanga ma interview bwinobwino kumayankhula bwinobwino kumanama bwinobwino ndi palibepo misala. Anapanga uphold high court kunena kuti aphedwe ndithu. Ndezu
anaphedwa mu 2021 yazoo inathera pamenepo. Leno zomwe zinachitika after pamenepo zodabwitsa nzotere. Anthu ogulitsa ma meat grinder zonyenyera nyama ku China, ma advert awo anasintha. Ma advert acha nkukhala omanena kuti tikugulitsa meat grinder nzofunikira kwambiri, mwina simunganeneretu, mwina chaka chamawa ngati muli abachala mukhozo zakwatira ndi simungadziwiretu kuti muzayifuna litiri, kuti mwina mkazi wanu azakubowani siku lina lake ndi njira yake ndi yomweyi, chochitira grind ndi chomwechi. Ma advert kumakhala otero mpaka na boma kulowererapo, mpaka na uneo titi kumangani nonse amene mukuyankhula zoyipa ngati zimezi, chifukwa munthu paphedwa munthu ndipo njira yochitisa mantha yonyasa ngati imene yoyo inuyo muzichitira advertise katundu wanu kumanena kuti simunganeneretu kuti meat grinder mungazayifune liti, mwina mkazi anu azakubowani. Sizoona zimezo, mpaka na zinachitidwa kondemu kunena kuti anthu inuyo simuli serious, mpaka na anena kuti wina akangonenaso zimezo timmanga, mpaka na anthu anasiya kumagula ma meat grinder m'manyumba mwawo kuopa kuti akagula meat grinder anthu adzaona ngati kuti chilipo chomwe afuna kumpanga munthu. Nkhani za ku China ndilibe nazo mawu, zochitika zake zolingana chonchi. Zikomo kwambiri.